Ginlunsad sang kaalyado sa mga Duterte ang isa ka koalisyon bilang panawagan sa ila para sa accountability kag pag-address sa mga kritikal nga mga isyu sa pungsod. Hininga mo ang Reform Alliance for Good Governance and Accountability o RAGE Coalition nga ginabukusan sang gintingob nga puwersa sang Partido Demokratiko Pilipino kon PDP, Partido Reforma kag Reform PH. Ginapangunahan ni Davao City Mayor Baste Duterte, anak ni former President Rodrigo Duterte, ang mga koalisyon. Lakip sa nagtambong sa launching ang masanday Senador Robin Padilla, Senador Bongo, Batangas 1st District, Representative Leandro Leviste, former Executive Secretary Vic Rodriguez, former Press Secretary Trixie Cruz Angeles, kag sa GIP Party List Representative Paulo Marcoleta. Sa speech ni Padilla, ginpanindugan sila nga wala sang anuman na pinakamaayo nga magpamuno sa Pilipinas, kundi isa ka Duterte. Al ko pong dinasal nito. Dahil alam nyo, walang pinakamagandang mamuno sa atin kundi isang Duterte. Kung meron tayong future president na Inday Sara Duterte, magkakaroon din tayo ng future president pa na Baste Duterte. Duterte! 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 O, di ba ang sarap isigaw niyan? Para kang naka 5 kilong kape. Nakabalikan si Senador Robin Padilla. Nagpadala man sa audio message si Senador Ronald Bato de la Rosa. Sunod sa Senador, bugos tagipusoon sining nga ginasuportahan ang koalisyon para sa kamatuoran, accountability, kag para sa interes sa mga Pilipino. Naibaluan nga absent si Bato sa Senado halin Nobyembre 11 sang nagligad nga tuig. Umpisa sa lagwang huring-huring nga may warrant of arrest na ang ICC para sa iya. Siyang nagapanguna sa mga senador sa may pinakamadamo nga pag-absent sa mga sesyon sa plenaryo. 31 ka session days nga wala nagpakita si Bato. Apisan padayon man ang iya pagbaton sang suweldo. Patuloy akong sumusuporta kay VP Inday Sara Duterte na patuloy na nagsisilbi sa ating bansa sa kabila ng mga hamon at pagsubok ng kanyang kinakaharap. Hindi tayo papayag na gamitin ang politika para patahimikin ang mga lider na tunay na naglilingkod sa bayan. Ang laban na ito ay hindi lamang para sa ilan. Ito ay laban para sa bawat Pilipino na naghahangad ng maayos na pamahalaan, makatarungang sistema at may magandang kinabukasan. Panahon na para magkaisa. Panahon na para manindigan. Maraming salamat po. Mabuhay ang sambayanang Pilipino. Nabalikan ang kabahin sang audio message ni Senador Ronald Bato de la Rosa kadungan sa paglunsad sa among koalisyon.